Pa kje si ti? Čigav si pa ti? A? Peď sem, imam kaj za jest. Jaz hodim po Igu in tako srečam Pajdata. In? Ete v sliku. Kaj Pajdo? Peď sem. Čigav si pa ti, a? Čigav si pa ti? Ja, mar jasen. Ti ne bom nič, no. In na Igu hodiš in imaš sopremljevalca, on lepo po pločniku hodi, briga njega. Briga njega, gleda, da je on navajen. Ziher je šel v šoping. A ne? Kam si ga zdaj zatrgal se? Ajde, gremo, trčeči, gremo! Taki te imajo na Igu. Peď sem. Ja, pot pa nič. Sayonara, je rekel. Pa je odpujsal.